Kai peungeut kiban dah, ada berat tu lanjut jih. Lanjut jih. Ha. Jadi GAM bangkit kembali uroe nyoe. Kamoe keu lé KPA karena KPA ka abéh. Ha. Meunyoe arti ngon bahasa kamoe bahasa Aceh. KPA ka abéh peukara Aceh. Ha. Maka jih uroe nyoe GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Maka jih keukuatan di Aceh hana lé KPA nyan. Hana lé, maka jih Jakarta hana yo keu Aceh. Peujeuet keukuatan hana lé di Aceh. Uroe nyoe bila ka tamong uroe nyoe GAM kembali, berarti keukuatan ka na, na teuntra kamoe inoe di Aceh. Kaya geutanyoe untuk bansa geutanyoe, tapeudong Aceh nyoe, membangun Aceh nyoe ngon cara nyang beutôi. Ya, ingat, geutanyoe ureuëng Islam, nanggroe syariah. Keujujuran nyan harus na. Ma lagée nyang jinoe takalon dalam pemerintah, tapi na keujujuran nyoe. Kon lagée ureuëng Aceh, kon lagée indatu geutanyoe. Nyoe bukan pasal kubu tadi lagée seperti indatu geutanyoe. Pakon Aceh beutôi hebat jameun. Dari pihak GAM. Ini kedua belah pihak harus bertanggung jawab dengan kami GAM. Karena kami GAM sudah mau berdamai, sudah mau turun gunung. Senjata kami semua dah dipotong. Maka hari ini harapan kami hanya selesaikan perkara perjanjian ini semua. Janji-janji butir MoU tu, silahkan selesaikan semua. 16 tahun, apa yang kami sabar, apa yang kami tunggu? Inilah yang maksud kami, pasukan GAM bangkit lagi. Kenapa kami bangkit? Bukan kami ajak perang. Kami menuntut janji yang sudah ada. Kami menuntut kedua belah pihak tim runding. Ke mana tim runding kedua belah pihak hari ini? Kenapa orang itu tidak merunding balik? Menampakkan apa yang sudah dilahirkan hari ini. Yang kami kira, kami GAM kecil-kecil ni, pasukan GAM yang kecil-kecil ni, tidak nampak apa pun. Cuma yang nampak hanya otonomi khusus. Otonomi khusus itu pun bukan kami yang nikmati, bukan juga kami lihat masyarakat yang nikmati. Ke mana otonomi khusus selama ini? Sedangkan kami GAM yang kecil-kecil ini, kadang-kadang kerja pun nggak ada, apa pun nggak ada. Apa yang kami harap? Maka hari ini, kami sebagai pasukan GAM, silahkan tim runding menjelaskan ini semua kepada kami, apa yang sudah hasil 16 tahun tentang perdamaian ini. Kami takut, kami sayangkan kalau perdamaian ini sudah kita jaga 16 tahun, gara-gara perjanjian ini tidak diselesaikan, tidak diberikan, kita takut perdamaian ini akan hilang sia-sia nantinya. Karena kami sudah lama menunggu. Maka hari ini harapan kami kepada tim runding kedua belah pihak, silahkan duduk balik. Silahkan merunding balik. Kasih nampak kepada kami, jangan hanya nampak otonomi khusus yang tidak kami tahu ke mana arahnya, ke mana pencairannya. Dan juga partai lokal hanya setiap 5 tahun sekali naik dewan, naik gubernur, naik bupati. Tapi untuk nya ke masyarakat mana? Kami GAM ini sudah capek menunggu hujatan, cacian, marahan masyarakat hanya ke kami GAM yang ada di lapangan. Bukan ke petinggi-petinggi. Petinggi cuma duduk di atas. Tolong perhatikan kami yang di bawah ini. Tolong perhatikan masyarakat. Lihat masyarakat. Jangan 5 tahun sekali omelan masyarakat hanya naik dewan, hanya naik gubernur, hanya mana yang janji itu? Yang janji dua pihak itu selesaikan dulu. Ini yang kami mohon. Kami para anggota GAM sudah cukup sabar 16 tahun. Nyoe apabila hana disahkan bendera kali nyoe, bendera bintang buleuen, nyan pakriban peundapat bak droeneuh, kiban paleng göt? Peundapat kamoe uroe nyoe, bila bendera bintang buleuen hana ék, kamoe GAM nyoe ubé na masigoe Aceh, kamoe akan meubeudôh keumbali. Karena kamoe nyoe ka jipeungeut oleh pihak Jakarta. Karena undang-undang dari Jakarta nyang ka lheueh jijanji antara GAM deungon RI Ka ijok saboh undang-undang, UUPA. Ijok saboh himne lambang nanggroe. 70, 30, bendera bintang buleuen. Asé bumoe, 70, 30 nyang ka jipeugah ka lheueh janji dalam buku MoU dengan Xi Jinping. Teunyata uroe nyoe kamoe jipeungeut. MoU ka dikhianati. Kiban jipeungeut? Kamoe han teurimong, MoU ka dikhianati. Kiban jipeungeut nyan kiban? Jipeungeut karena ka lheueh jiteken bak buku MoU. Lheueh jiteken, jipeugét undang-undang oleh Jakarta. Meujanji nyang peunamé Martin Antasari. Jikheun di Martin Antasari, kah uroe nyoe peutinggi awak GAM kah uroe nyoe. Ya, ya. Bila kah uroe nyoe ka gantung perdamaian nyoe uroe nyoe? Ka peumeunang uroe nyoe, parlemen awak kah uroe nyoe peutinggi. Ithot peutinggi. Bila meunang parlemen 75%, Aceh merdeka, dumpeue jeuet keu peugöt. Meunang undang-undang. Jiteken di Martin Antasari. Tapi uroe nyoe kamoe jipeungeut. Jadi seulanjut jih pakriban nyoe, meunyoe ka jipeungeut kiban tapeugah seulanjut jih? Seulanjut jih, jadi GAM bangkit keumbali uroe nyoe. Kamoe keu lé KPA, karena KPA ka abéh. Meunyoe arti ngon bahasa kamoe bahasa Aceh, KPA ka abéh peukara Aceh. Maka jih uroe nyoe GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Maka jih keukuatan di Aceh hana lé KPA nyan. Hana lé, maka jih Jakarta hana yoi keu Aceh, peujeuet keukuatan hana lé di Aceh. Uroe nyoe bila ka itamong uroe nyoe GAM keumbali, berarti keukuatan ka na, na teuntra kamoe inoe di Aceh. Meunyoe KPA, ka ipaléh, nyang keunyoe oleh Jakarta jipeugöt, taktik Jakarta, politik Jakarta untuk jipeugöt bansa Aceh. Jadi, uroe nyoe tanggal 4 Desember, peue nyang harôh tapeulaku oleh GAM? Kamoe teutap beu-ék bendera bintang buleuen. Peujeuet, karena kamoe ka lheueh meujanji, bendera bintang buleuen nyoe sah kamoe, bansa Aceh mandum piléh bintang buleuen. Peujeuet uroe nyoe hana jipeuék? Peue jipeugah idéh peungeut uroe nyoe peutinggi kamoe oleh Jakarta. Hana meutem kamoe GAM. Merdeka! Jadi nyang dipeungeut mandum, teumasok bansa Aceh mandum lah. Mandum dipeungeut kan? Jadi uroe nyoe gara-gara jipeungeut kamoe oleh Jakarta, maka jih masyarakat kamoe hai patéh lé kamoe. Ya, ya, ya. Hana salah masyarakat uroe nyoe karena GAM ka peucah. Seandai jih GAM hana peucah, masyarakat mandum ji idong GAM nyoe. Maka jih GAM ka jiplueng lam gaho. Jadi pat akan dapeuék inoe bendera bintang buleuen, nyan cit ka, cit ata geutanyoe seubeuna jih. Geutanyoe uroe nyoe harôh tapeuék bak kantô DPRK, DPRA di Banda Aceh. Bila kamoe hana ipeuék, kamoe teutap pat nyang na watée kamoe teutap peuék, pat na lokasi kamoe teutap peuék. Nyang penting diék. Ada obat tempat lain ya. Dia disahkan buet nanggroe luwa ya. Lanjut, Teungku Amir. Maka jih kamoe uroe nyoe bék lé jak larang di pihak Jakarta. Ka habéh jipeungeut. Dari thon 76 sampai uroe nyoe jipeungeut kamoe. Tapi peue kamoe rasa uroe nyoe? Kamoe uroe nyoe tinggai manyét nyoe. Peue ka ibi uroe nyoe? Untuk ya, politik awaknyan uroe nyoe ineuk tuha uroe nyoe kamoe. Ineuk tuha uroe nyoe pejabat-pejabat ikirém keunoe, ikirém ijok proyek bak pejabat-pejabat. Jadi kamoe uroe nyoe sapu utan. Berarti dipeusarong jaroe. Dipeusarong jaroe bak ureuëng Aceh, bak pejabat-pejabat. Ijok proyek, ibangun Aceh. Asoe Aceh ipuwoe Jakarta mandum. Laén mandum jikirém keunoe. Wahabi jeuet, agama kamoe ipancô uroe nyoe. Aliran sesat itamong. Uroe nyoe PKI dah itamong keunoe. Soe PKI nyan? Kan tusoe keudroe na bak droeneuh. Ya, ya, betul. Padahai Aceh nyang peumeurdeka Indonesia, kan? Jadi, méuh Aceh 400 kilo, nyan harôh lakée pulang. Pesawat lakée pulang. Ya kan? Pesawat, kapai laôt lakée pulang. Hai, bayeue lé. Maka jih uroe nyoe harôh peumeurdeka nanggroe Aceh. Kamoe hana meutem lé. Ya, ya, ya. Ya, meunan. Jadi, meunoe bansa Aceh uroe nyoe, banmandum, kamoe ubé na bansa Aceh. Peujeuet lôn peugah. Uroe nyoe ubé na bansa Aceh mandum, mandum GAM. Peujeuet lôn peugah. Jadi, jinoe peue nyang akan tacok nyoe? Nyang keu kamoe uroe nyoe ingin bersatu mandum kamoe nyoe GAM mandum. Masyarakat GAM. GAM, GAM pasukan. GAM sipil. GAM mahasiswa, ulama dan umara. Peujeuet. Ya. awaknyan tapeugah GAM. Karena GAM nyoe adalah masyarakat ibantu kamoe dalam prang. Ibi bantuan, ipeusiblah kamoe. Nyan GAM bantu, maka jih uroe nyoe. Maka jih, uroe nyoe, kamoe nyoe mandum masyarakat, mandum GAM. Masyarakat, GAM, GAM sipil, mahasiswa, GAM pasukan. Nyan GAM mandum. Bila uroe nyoe masyarakat hana ibeusatu ngon GAM, uroe nyoe tanyoe sia-sia uroe nyoe. Peujeuet soe salah teuma nyoe? Karena salah peumimpin geutanyoe uroe nyoe ka geumeusiblah maséng-maséng. Maka jih GAM uroe nyoe jibeudôh keumali untuk ingin beusatu uroe nyoe bansa deungon GAM. Kamoe hana mundur lé uroe nyoe. Apa nyang teujadi kamoe? Seb brat ka ipeungeut. Beutôi, beutôi. Aneuk kamoe uroe nyoe ka rayeuk ngon kamoe ka bék syahid lam prang. Nyoe na anggab nyoe bangke mandum nyoe. Hana lé. Berarti jinoe prang politik kan? Kamoe hana nyang prang politik. Meunyoe awaknyan ipoh kamoe, kamoe siap. Siap. Bila ngon peue ipoh ngon udeb, keuneuk 'oh keudroe nyan teuk. Jadi kamoe nyoe prang politik, hana jiapoh kamoe. Donya luwa, iteupeue nyoe mandum. Ya, ya, ya. Maka jih uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh rakan-rakan lôn, deungon na tabeudôh tanyoe. Ha? Luwa nanggroe leubeh bak ibeudôh inoe. Beutôi. Bila geutanyoe uroe nyoe di Aceh hana tabeudôh, berarti 'oh iwoe luwa nanggroe jak keunoe, 'oh jieu, oh Aceh damé-damé saja lah, ya. Beudé-beudé ka ikoh, tapi hana itanggong jaweueb. Bila uroe nyoe di Aceh ka tabeudôh GAM lom, nyan ka na sinkron tanyoe. Maka jih udeb geutanyoe harôh meurdehka Aceh. Nyang meunan mantong peugah lé panas. Tetap merdeka. Merdeka. Merdeka.